Untuk kita yang batuk lama, suara kita yang berat kayak Mbak Yu, tuh tarik bagian sini. Ada reaksi apa? Silakan diketik di kolom komentarnya. Mbak Yu, saya ada mual, saya pusing, saya ada sendawa. Tuh bagian sini, tuh otot kita. Nah, tarik, tuh dari atas tarik, tuh tarik, tarik. Nah, tarik lagi. Gantian yang sebelah kiri terus sebelah kanan. Mbak Yu sendawa dan mual, itu artinya ada asam lambung ya. Gelegean Mbak Yu bagus, itu artinya toksin-toksin keluar ya sayang ya. Yuk lakukan terapi dengan Mbak Yu. Untuk kita yang ada masalah leher kita kendor, Mbak Yu pelumasnya pakai apa? Pakai ginseng sama Mbak Yu kasih minyak zaitun.